kang hu theng pi pen pen I hum truck ke nep dun long Karbilo Charlie song Samson Teron Arupen Kaziranga National Park Animal Corridor kapar lo ponadim kahumri Karbirong asaramay ningkan esekamay pi mesen pen kapachun pon Korkanthi constituency kapar lo rongbang ingti rong asar lapen SGB binando ingti sangtet kachu enaphan dam tanglo Karbilong re bierta ke lang rapera do anaphan kardom bajirik lo kardom non Karbilong re bierta ke than ponjia bang Nilisabi Josephine Tisopi non ang ton pen bierta arjuponik sene Karbiang long arlo clear seng atheng pikang hu non puan ta kang ton awelang Along that day, long ni that day, Karbiang Long District are lucky dua hawar tin na long ta theng pikang hua sai bangsi kachija sonsi thek pon long lo. Sonsi Khirani Southern Range kapar lo hijung lang so long puthot kang hua theng pipen pen ihum attract Protection Ranger sikari ing hi kinep thulong. Protection Ranger sikari ing hi ajo phir lo mithanga sai ka chiklem do de sang sesi mithanga sai chiklem pon bom wang bom si theriponi phai thong keparni arni kang sampor phai hini ra chitima pormalom hijung lang swarong along ihum truck kang hudera theng pipen pen ke nepon long Lapen Protection Ranger sikari ing hi ke dam tanga theng pikang hua gari ke nep ke ong par pi ka jok theng pikang hua tum pen penang an ka charbo sitame dolo bonta alang ni mithanga sai ka chiklem teng ne non punta Lapen ke neblong a truck registration number AS01 DC1146 pusi pang thekpon. Theriponi phai thong kebar ni Karbilo Charlie song Samson Teron atumpen lakhain ko truck Dwarbagori MEC constituency lapen Socheng Dhenta constituency Animal Corridor kapar lo dim an kahumri dam Labang so alama phutha Karbilo Charlie song mate KSA atumpen sodak pen chisong ponji lapen Kaziranga National Park Extension amen pen Eco Sensitive Zone lapen Animal Corridor amen pen aphong Karbiang longa rara suaphan nangka pasung pen nangka tharli ponji puka bor I pona phutha KSA atumpen ke chedonun thekthi Lapen lapuson tak taxi non kachari bom KAAC atumpen sitami lahaya dimalong non tong sekot pen adimalong nang humri pen state lapen Central Government tumpen chingki chingsai ponang ji lapen prabjin pen khangdun vek nang ji pusi Karbilo Charlie song KSA mai phu Samson Teron pherangke pen tuning ripon Han boka pen Robinson Killing Karbilong ria birta ke damtang ini di thoma prang ni tum media long ba social media long stamin dun thek long lo ladak Dwarbagori Karbiang Long Autonomous Council constituency arlo tinangana rong Animal Corridor amen pen national Kaziranga National Park atum tinangana rong han katharli ji phula so alam ni tum arti tum no sila so kwana hok ma hok hima pu thak pot pini tum dak adimak long anang palin nang pali pen arjulo kadu ko belam aben adak ni tum chini lo ahok peda bangke alam ke ahok lo je Animal Corridor mate eco sensitive zone kasilami po bangke latum bidi kangli men ke claim po bangke chini lo ne tum lasi ye tum penan rong sor tum pen chingki chingwai lo che than lo lang tum se menang than nu lo ni tum chini lo je la bangke jase met pet sarkar tum bidi kanglim kusini tum hon thi pon me lo athi pini langdam lu pulotang te non la ni likar japom laso hawara bangke lake penang ana ningkan pen non la ni liprang long kedu basic LP school long le langdam to so school bangke ha 1944 ningkan sila so school ke establish pulotang te hala suhut pe dadak rong du pote hala suhut pe si ठीक है नंगी जे लान के रोंग कालीदेर पहला नेशनल पार्क का डिक्लेयर चेंगा हुत्सी सेलाम में नंगी पोलो सेता सेलाम ले देर मुनी तुम दो बॉम दके मुनी तो तुम की दो रोंग पुचिनी लो रफिस्ता में नॉन पिनिंग पा नॉन मलोम लसो
kacit hang bom je eco sensitive zone ka selam thui dak pen national highway pen 2 kilometer cap an inglong ta ke par lo lang pola magale ke karbi lu charli song ben che donun dekhe la pen le karbi ang long ke do barim karbi are la tum phan inglong aswara tuman le kachin nek chadilul ke la sila long bang ni tum che donun theke asin ni tum rada long se kai ke do dunji la pen rada tum akidu ka kisung long nil tum tar jab dun thipji la suwa demo bang ke la ke non ni tum karji long teng pulutang te pata si tame miadi pata da duet pulutang te lage government na tumpe ning hang ling selam tapre pugela ni tumen ko teke apen ni tum pi dak pen ki pukang tum mang lahelo Karbeng Long autonomous council kachari a songja po tum stana dun danang mek nangli mek prang dun ra nangli khai nangli mai nangli khai aso tum kisu puthak po nangli tum ta chelang dun thap sin li chuning gang tu athe bang ke karbi arada tum ke nangli tum phan karbi arada so phan kiduk kisung penang pejok dun pu aning achi thisnang dophan election nang kapi hai la so election nang kapi hai det ke nang litum phan nang litum hakumania bedun rok nai po phan le nang litum phan rada tum nang kapi hai kali lasi karbi anglong along non autonomous council karbi autonomous council ka chari bom asongja po tum tim karbi anglong pendang lok MP MLA kadok betum samela swa dimak long nang chihumri ra la karbi arara tum ke do bom karbi rong ke ongdung karbi rong non la animal corridor la pen eco sensitive zone la so ka selam long nang tum pen kham khedun vek nang ji la pen kham khet thit nang ji la ke karbi anglong along le la pen karbi anglong karbi tum si ke do la selang li tum apa nang li tum hajat abidi pen setame la Kaziranga National Park la so puthot kapang dang thungji amen eco sensitive zone amen pen kapang dang thuji mate lahai animal corridor putha kaselam thuji along bangke nangli tum ben stame hit nangji ni tum kar charli song hin pen batai ki pukang tung la hello nangli tum karbi arat do ana phan matha pemera nangli tum pini labangso akisung long pe jok dun po pusini lini di tabang thu la sa prang da notice dolo tak David terang ko thang hem ta ko council pen kim public health engineer department pen kim IB tabenda ako sabek inut ba khes temedak angke kim do la sa hem la ka prang notice dolo lasi ke pripo polo lasi penangani tu memorandum pen pilo so pen kenang prepare lo pu bisita ako tumi dig bangke Karbeng Long autonomous council joint secretary along mondol tum kata itu kan celangsi aku si prituna ipur tum aku cetang dulu pasti ni tum tahu order pen lahai hang dun senon mat ke ciki sinang po along kun pen pen pusing ki lahai ke do pon pen mat la tum ke non mat ke cetamrup non tum phalang nuji mesin pen si nangli lelang ciban belang asam masih tum cetamrup pasti non ke prepare lang pusita non ke aku notice pen nang itu bom dia tumbang tu bom lo jo Tangte la son notice along bang ke cikloyon ko an pena pilote la demolize ko la sob thak than pachin tha atu pula anam ke aprang bang ke 7 days kipi aprang bang 7 days bang non tu pima documents pena submit pula submit lo tapi non mang ke bang tu bang ke nong jenet ang neng hong nisista ciklo jon ba cikloyon pen cikloyon thom man bang ke neno pon sisterek non kalite atau kami mucara dokumen nasi paklang no nate alang nupo non ma ke la karbe Nijang Karbiang Long Wothat lang social dihun aklam along thereponi phaing ko resir kepen thongkep ninia pharman ingdeng pli karbi ronga saramai paman pon labang som mai long aluhiaman penanga chetong dun lake KAACCEM Dr Tuliram Ronghang Karbi re Choram Singh Ronghang lapen Karbi ronga saratiri PMI Pudhorom Singh Teron Dunmai Phu Ajit Rongpi KAAC Deputy Speaker Richard Inghi Ia Mongol Singh Timung lapen ong dun man peng ki dua tum chetong dun pen maya long RDP dun Kheilong ri lapen jutang ka paching thur ponji aphan ong dung ronga sara tum chetong dun pen Karbiarat ka ching thur dun thekji aphan labang som mai long chaparai pon lake Karbiang Long autonomous council pen jongsi longle pata PG pusitami ronga sara tum aphan birta pinengji lapen man peng ka chi pisitami swarlo lapen sopin so tum aphan ke ka chi pi pa pregnancy lake sopin so aphan ke Karbia poho lapen swarlo aphan ke jarong kalite jirik kalite honjari sipi ponangji puta labang som mai long chaparai pon
dongka mukam pen Darlinson rongphar Karbilong ria birta. lo amat nili tumaphan ronga sara tumphan nangke chak tekang kelapu henlo nili tumphan traditional village court labang ke nili tumphan prap jin pen election aprang nang pachun pipo pusalang li nang chak tekang lo lapen ke traditional village council labang ta non government long process voilo pusin nili tumphan nang chak tekang lapen ke un an ke election aprang nang pachun pipo pusin nili tumphan nang chak tekang lo lasi nili tum nihang nijang akar bi ronga sar tum chingrum pen lapen nili tum ke alangli CM sarpan ning che thepik lo nili tum kem manga kam jita government pe nili tum ke long nang jason nitum rong saru basatun rong rup sari chalo maron ni tum chi orlong thipji lapen ke tangka maha punon development son an punon nili tum rong sartum chi orlong thipu pu ning thepe sidi tum tuliram rong hang masi labang so kam nang pa chuni pa nili tum chuni ripon pa dikrim Lapena netum pini labang som mailong bang pam si rong sa ketong ini. nili tum rong sar deta bang ke nili tum bang pharokre phoba rong sar chetong lo lapen pini nilitum mekar mithur kibi kiti sarpisar phu basapi basate pen nilitum chelang pet pen pinia nilitum bang suri pho bak arak ke nilitum chetong pon lo lasi pini bang ke ronga sar tum ke manga son an bang ta ronga sar tum mekar mithur tum anta nilitum phan nang sini dun lo pinia ni pen bang ke ronga sar tum ke mang mesen pu bang ke pinia ni klang dak lo puse nilitum pen ning ke pon lo Saramai ladat sel dihun aklam longsi pining talon ponno lapen niliphan nang chuhang si alisar poisa pen nang chetong onno lapen ke Karbiang Autonomous Council pen arona ting pen ke hokpon je customary court latame niltum claim pon bomlo lapen prabjin pen latame mitigation pipo pangdak monpo lapen village council tame Karbiang Autonomous Council pen cheparai lo lapen tame governor long sidulo ata prabjin men ke pichun je bhasin tum claim pon bomlo lasi lapen ke constitution long ke doan sixirul arona teng pen isi pen government pen jingki chethan pen ke pichun je bhasin tum ta body pon bomlo claim pon bomlo lasi pini dakar birong asara mailong na chetong don ke ning arong olo lapen ke monon pialang tum ake mangan tame nili tuma hin pen tim kar beng long pen ke kai ke tame ka cerap situ dun je bhasin body June an mati election ke to ke July achiklo asinili 7/7/17 nil semike dengke wala sahot a date 7 lapen ke achiklo ta 7 July le hai lapen aninkan da 17 lasi Julayan ki pelele la soprang hedi election ke prabjin pen to turunji mana sir la village council pen la village court la man thana loke la council pen tum ke claim ponela ter appointment ke la so chiklo April la chiklo la songbong si ter appointment pen la song trok atum ele ko ng song tom phan government pen lak priet tangka ke pije lang teman fix visit ningkan ke thom phan bp po la so phi bang ke alang atum chelong thupo la so tangka kuti sari kuria tangka la so ke non chief minister wang pen tet appointment pi Korkanthi constituency ka parlo rongbang ingtia rong asar lapen SGB claim bang phukarli tang binando ingti thereponi phai thong kebarni ada por phai ke thomra chitima pormalom high pressure stroke kisu ke longa joini sangtet chu endama phan dam juilo karli tang binando ingtia chor ka turong pharpi lapen asomar bang kreisia phan chi ote kanglo karli tang binando ingti SGB signing kan throxikep an claim ponlo lapen ingti chingruma mayelong kurusar lapen ke dongka muka lam salongta abarim chairman manlo Fuloni pensar honingti Karbilong ria birta pon sington poniglo dome thakme kardom